ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi wa sallallahu wa jami'al anbiya wal mursalin innaka wa jami'al awliya wal qadamin amirin wa syuhada wa salihin thumma ila wa jami'i masyayikhina wa jami'i ahli silsilatina wa khususan ila rasulina bin Abdul Wahid Anallahu al-Karim yataghashafu bil rahmah wal maghfirah wa yadkhuluhum al-jannah bi ghairi hisab wa innahu yanfa'una wa dhurriyyatina wa ahbabana bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim bid din wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma faqad qala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzikrul anbiya minal ibadah wa dzikrus salihin kafarah. Sadaqallahul azim wa ballagha rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin asyakirin. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam kita persembahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, dzurriyyat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratul li ulil albab. Sungguh pada kisah mereka para nabi, kisah mereka para wali, kisah mereka orang saleh, pada kisah mereka itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang berakal. Nah, kita berharap mudah-mudahan kita termasuk orang yang bisa mengambil pelajaran daripada kisah-kisah tersebut. Malam ini sedikit kita bicarakan kisah atau sejarah hidup atau kitab masyhur menyambat manaqib daripada Kiai Haji Zaini bin Abdul Ghani atau masyhur kita sambat Guru Sekumpul. Disebutkan bahwasanya Guru Sekumpul itu ketika masa kecil beliau senantiasa berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau, yang mana kedua orang tua dan nenek beliau itu memelihara beliau dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan. Nah, Guru Sekumpul ini dipelihara dengan penuh kasih sayang. Kalau ini urusan kasih sayang, insya Allah kita sama juga berdaan. Lawan anak, lawan cucu, penuh kasih sayang. Namun ada sambungannya lagi, disiplin dalam pendidikan. Nah, ini nang rancak kita kan bisi. Lawan anak sayang berdaan, lawan cucu sayang berdaan. Tapi disiplin dalam mendidik anak cucu itu terkadang kita pada keisian sifat itu. Guru Sekumpul dipelihara dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan. Kemudian semenjak masa kecil Guru Sekumpul sudah dilajari tauhid, dilajari Al-Quran, dilajari akhlak, yang mana guru pertama beliau yang mengajari tersebut adalah orang tua dan nenek beliau sendiri. Artinya nang awal-awal malajari sidin agama kawitan lawan paninian sidin saurang. Nah, ini pelajaran kesan kita juga. Kita usahakan kita berisi anak, kita berisi cucu, nang pamulaan malajarinya itu kita dulu. Kenapa?
supaya kita kada tunggal melahirakan, kada tunggal maungkusi, tapi kita jadi guru juga terhadap anak kita. Kita mesti jadi guru terhadap anak kita. Nah, apa kita kawa melajari? Nah itu kita kawa melajari alifan, kita kawa melajari iqra, nintu barang melajari anak juga ada. Kita bisa baca Fatihah, Fatihah barang dilajarkan ke anak. Kita bisa wudu barang dilajarkan ke anak. Supaya apa? Supaya kita ini kada sebatas kawitan, tapi langsung jadi guru jualan anak. Jangan sampai kita sebagai kawitan sahuruf aja huruf Quran kada suah melajari anak, langsung diatar kanu guru mulai alif sebiji guru melajari. Berarti nang kawitan kada jadi guru lawan anaknya. Nah, padahal guru melajari itu luar biasa. Kita melajari alif, ba, ta sampai habis huruf hijaiyah itu. Saumuran anak kita baca Quran, anak kita sembahyang, anak kita bersalawat, baca dalail, baca burdah, baca habsi, inya membaca huruf-huruf Al-Quran itu kita nang melajari dapat pahalanya. Ketika langsung orang aja melajari, seorang kada dapat pahala melajari anak. Kita lajari anak baca Fatihah. Hari-hari anak sembahyang dalam sehari berapa? 17 kali inyam baca Fatihah. Tahun 4 taruh seorang tuh pahala melajari Fatihah. Jadi napa agama nang kita bisa lajarakan lawan anak, supaya kita pada sebatas jadi kawitan tapi jadi guru juga. Melajari anak orang kada ukur orang anaknya kan kita. Nah, jadi anak kita seorang, cucu kita seorang barang kita lajari. Kembali kepada guru sekumpul. Guru sekumpul, guru pertama beliau adalah kawitan dan paninian seorang. Kemudian ketika guru sekumpul berumur 5 tahun, hanya disuruh belajar Quran kepada guru yang lain. Nah, lalu ketika guru sekumpul ini mengaji Quran, imbang maghrib mengajinya, setiap kali tulak mengaji disamui sabutul halus minyak tanah, minyak gas. Jadi kita gasan mengganti minyak paguruan. Berhari kada berlistrik kalau ulun gini sawat mana mui nang kada listrik itu mengaji bawa lampu aja, pas kana angin ribut bakadep buliknya panjih lampu. Bila pina panjang sumbuhnya mengaji itu hirang loang hidung jurang juga karena beletak. Nah, guru sekumpul di masa itu belum ada listrik, jadi mengaji pakai lampu minyak. Lampu minyaknya ampun guru ngaji di rumah guru, tapi kawitan sidin ini perhatian benar lawan anak, lawan perguruan anak. Setiap kali tuak disamui sabutul halus gasan mengganti minyak perguruan. Nah, coba kita tindakan soalnya kita tak pikir dia itu berarti yo. Soalnya tak pikir mengganti iakan minyak perguruan anak mengaji, kada tak pikirakan kita. Kita di masyarakat ini terkadang nang bepitrah setahun sekali itu kita asa berjasa lawan guru dah. Aku tahun juga bepitrah nusidin ya setahun sekali. Guru sekumpul saben kalian tulak menggantiakan minyak perguruan gasan mengaji. Karena memang kita tuh disuruh bukan hanya anak nang wajib baik lawan perguruannya, kawitannya pun mesti baik lawan perguruannya. Karena kalau anak aja masih lawan perguruan, kita sebagai kawitan kada menghormati perguruan anak, itu bisa maulah anak kita kada beberapa. Bisa maulah anak kita kada beberapa. Anak hormat lawan gurunya, kita lawan perguruan anak kada hormat. Nah, mau tuh anak kita tahun 4 kada baik, marada kalafuan kita sebagai kawitannya.
Nah, jadi kawitan guru sekumpul menghormati paguruan nang melajari anak mengaji sehingga diganti iakan disamui sabutul halus minyak tanah mengganti minyak lampu paguruan tadi. Kemudian guru sekumpul ini beliau kada pernah sekolah umum, kada pernah sekolah SD, langsung sekolah agama aja. Nah, ini membuktikan pula bahwa kemuliaan itu bukan berarti didapat dengan ilmu umum, pendidikan formal kada. Kemuliaan itu diberikan Allah kepada para ulama, kepada orang-orang yang takwa. Seandainya kemuliaan itu berdasarkan pendidikan formal, pendidikan umum, berdasarkan titel, guru sekumpul kada bisi titel Sidin kada suah sekolah SD aja kada suah, apalagi sarjana gitu ini makinannya. Tapi kenyataannya siapa ada yang lebih mulia dari guru-guru sekumpul? Presiden aja tunduk lawan guru sekumpul, pejabat nabah aja tunduk. Nah, itu membuktikan kemuliaan yang utama itu adalah kemuliaan di sisi Allah dengan ilmu dan ketakwaan. Guru sekumpul kada suah sekolah SD. Nah, kemudian guru sekumpul ini di antara akhlak beliau sangat menghormati ulama, sangat menghormati ulama. Disebutkan bahwasanya guru sekumpul rela mengingatakan mahadangi hari apa, jam berapa Tuan Guru Zainal Ilmi dalam pagar lalu di Martapura. Sidin hadangi cuma untuk bersalaman lawan Tuan Guru, karena Sidin luar biasa menghormati lawan ulama tadi. Nah, kita disuruh juga jadi orang-orang yang hormat lawan ulama. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurrama mukarramun. Muliakanlah para ulama, karena mereka itu di sisi Allah adalah orang-orang yang mulia dan dimuliakan. Bahkan ada hadis lain, man akrama aliman faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah, wa man akramallah fa ma'wahul jannah. Ujar Rasulullah, siapa memuliakan orang alim seolah-olah memuliakan aku. Siapa memuliakan aku sama memuliakan Allah. Dan siapa memuliakan Allah, tempatnya adalah surga. Nah, guru sekumpul mencontohkan beliau sangat memuliakan orang alim, sangat memuliakan ulama. Kemudian lagi di antara akhlaknya guru sekumpul, beliau punya sifat sangat tawadhu luar biasa. Karena memang orang-orang yang mulia itu, yang dimuliakan Allah itu orang yang tawadhu. Kalau orang sombong, kada buat pejangan pasti dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Man tawadha'a rafa'ahullah. Siapa yang tawadhu, Allah muliakan, Allah angkat derajatnya. Wa man takabbara wada'ahullah. Siapa yang sombong, Allah hinakan, Allah rendahkan pejangan. Guru sekumpul beliau seorang yang sangat tawadhu. Di antara contoh ketawadhuan guru sekumpul, bahwa ada satu riwayat daripada orang terdekat beliau, bahwasanya guru sekumpul itu kadang keluar dari kamar untuk mengajar kecuali terlebih dulu berdoa, ya Allah, dengan berkat orang yang hadir belajar lawan aku, ampuni dosaku dan dosa keluargaku. Dengan berkat orang yang hadir, artinya apa? Sidin mengharap berkah dari orang yang hadir, padahal yang hadir murid Sidin berdaan. Paguruan mengharap berkah dari murid. Nah, itu satu contoh tawadhu luar biasa. Amun kita seakan-akan kita pengampun berkah, ada orang mengambil berkah daripada kita. Sidinnya nang mengambil berkah dari murid-murid nang belajar lawan Sidin. Salah satu lagi bentuk ketawadhuan guru sekumpul. Guru sekumpul ini orang yang sangat mengamalkan hadis Rasulullah tentang menghormati tamu. Rasulullah kan bersabda, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifah.
Siapa yang betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhir hendaknya memuliakan tamunya, menghormati tamunya. Ketika tamu datang itu dengan rizkinya. Ketika tamu bulik membawa dosa tuan rumah. Maksudnya apa? Ketika tamu datang ke rumah kita dengan rizkinya, artinya napa nang kita suruh, napa nang dimakan oleh tamu itu dasar rizkinya. Kita cuma jadi perantara aja. Ketika tamu bulik membawa dosa tuan rumah, apakah dosa tuan rumah jadi dibebankan ke tamu? Kada. Maksudnya ketika tamu datang dihormati, dilayani. Ketika tamu bulik, dosa tuan rumah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, guru sekumpul luar biasa menghormati tamu. Tamu datang dihormati, dilayani, diberi sidin hidangan sepuasanya, diberi hidin jamuan makan, minum. Nah, nangan orang banyak nentu pastinya kada sama, ada nang kada talah. Kita nih ulun jamin karena turunan banyak nang kada talah, banyak nang kada talah tuh. Nah, ketika tamu bulikan banyaknya tuh ada talah, ada nang setengah lagi cangkir, ada nang seberapa. Sisa-sisa tamu itu diambil, dikumpulkan oleh guru sekumpul sidin minum. Sidin minum mengambil berkah sisa-sisa tamu. Mun kita ngambil berkah Habib, mau berebut. Ngambil berkah tuan guru, mau berebut. Mun tamu nang datang orang biasa, kalau biasanya di mana datang berkahnya. Kada tak pikir kita. Guru sekumpul tamu nang biasa aja datang kumpulkan sidin, diminum. Dan ini ada hadisnya. Minat tawadu ayyasrabar rajul min suri akhi. Di antara tanda sifat tawadu itu seseorang mau minum dari bekas sisa minum kawannya. Ada tanda orang tawadu, bekas kawan hakun meminum. Barang siapa minum dari sisa minum kawannya, dicatat baginya 70 pahala, dihapus baginya 70 dosa, diangkat 70 derajat. Pina inting aja tuh, tapi pahalanya ganal rupanya. Hakun minum bekas sisa orang lain. Kalau ini kita cangkir sebuting seorang. Kalau orang dari zaman Rasulullah itu sawadah aja, diberi orang susu sawadah. Rasulullah minum, putar, imbas Rasulullah ke sebelah kanan terus berputar sawadah itu aja habis. Ibarat bahasa kita malam ini nih, ulun minum berdulu wadah misalnya, ulun unjuk nubian terus putar ke kanan, raihan pampihan sini minum, tak kuliling bekas bibir kawan dah. Tapi hakun aja berataan meminum tuh. Nah, tanda orang tawadu hakun minum sisa kawan. Kita terkadang secangkir berdua aja kulir minum. Takkan kada mayu cangkir aja kawan bopan aron aku. Ada gini maarit kada pun minum. Sanuna hakun jo minum mutar dulu. Nah, lihati bekas bibir kawan di mana supaya jangan tertumpang. Nah, orang tawadu hakun meminum bekas sisa kawannya. Guru sekumpul bekas sisa tamu diminum oleh sidin. Nah, kemudian di antara kemuliaan atau akhlak mulia guru sekumpul bahwa beliau adalah seorang ulama yang betul-betul mengamalkan ilmunya. Karena bahwasanya seseorang itu pada kala belum dipadahkan sebagai ulama kalau belum mengamalkan ilmu. Belum mengamalkan ilmu tuh pada dipakai dalam keseharian. Maksud mengamalkan ilmu ini apa? Bakal lakukan seperti tuntutan ilmu yang dipelajari nanti. Bukan berarti mengamalkan ilmu itu duduk di sajadah aja ada. Kita kan ilmu tuh macam-macam pelajarannya. Lawan Allah adabnya kayak apa, lawan nang Tuhan adabnya kayak apa, lawan kawitan adabnya kayak apa, guring adabnya kayak apa, begira adabnya kayak apa, makan adabnya kayak apa. Diamalkannya nama amalkan ilmu orangnya. Bahuma bakabun, kalau kada bertentangan dengan syariat, kada meninggalkan syariat, mengamalkan ilmu juga orangnya. Jadi bukan berarti ilmu itu diamalkan di sajadah aja duduk. Nah, orang kalau belum mengamalkan ilmu kada kawa disambat alim belum.
Bahkan ujar guru Juhri nih, ujar guru Juhri, ada orang dengar video, malam buka video sidin, jadi sidin buat di kampung pondokan nih. Kalau keluar dari pondok masih beliuran aja lawan dunia, kadalim belum. Beliuran aja dunia, artinya kapingin benar lawan dunia, kadalim belum. Makanya kami di Pasani udah salah seorang guru jadi sidin buat nikam nih kada kawan dipadakan alim belum. Buat nikam nih jadi kari ikannya aja. Artinya apa, marah bagi aja daripada kadada jadi kampung, daripada kadada nang kawan disuruh lalu air disuruh orang kada kawan dipadakan alim belum. Nah, guru sekumpul seorang ulama yang betul-betul mengamalkan ilmu, mengamalkan sifat tawadhu, mengamalkan sifat wara dan lain sebagainya. Guru sekumpul wafat pada 5 Rajab 1426 Hijriah, yang mana tahun ini sudah tahun ke-19 daripada wafat beliau. 19 tahun beliau wafat, kadada gantiannya. Kadada kalau gantiannya, karena memang mautul alim sulmatun bil Islam la yasuddu syai'. Wafatnya orang alim itu satu lubang dalam Islam nang kada kau ditambal. Kadada gantiannya. Kalau bahasa kasar kita nih sanono ada kada kaya asal lagi. Ibarat lubang tuh sanono kawan ditambal, kada bulik asal lagi, ketahuan kekurangannya, kada pas kayak asal lagi. Ibarat ada nama ganti, kada kaya nama asal. Dan wafatnya ulama itu tanda Allah sudah mulai mencabut ilmu ini. Nah, hanya ini kan guru danau ulang wafat, saya kumpulan ulama besar dicabut, diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tanda ilmu makin berkurang. Dan memang tanda akhir zaman itu kasratul jahal wa qillatul ilm, semakin banyak kejahilan, semakin sedikit ilmu. Sehingga akhirnya di masyarakat banyak orang-orang yang bertindak pada lagi berdasarkan ilmu, tapi bertindak dengan kejahilannya. Banyak betul ini. Ada nawani berfatwa ilmu, berfatwa hukum, padahal ada ilmu. Nah, kada kawa diobatin itu. Nah, maka ketika ulama wafat, tanda Allah sudah mulai mencabut ilmu ini. Maka selagi masih ada ulama, nah maka kita nang tak tinggal ini hendaknya belajar agama, karena bahwasanya kunci keselamatan dunia akhirat itu ilmu agama. Apalagi akhir zaman ini, ketika kita pada berisi ilmu agama, bisa dikatakan kita pada berisi rim pajangan larut, taumpat macam-macam perkara-perkara yang pada baik. Nah, jadi itu sedikit tentang manaqib atau sejarah daripada guru sekumpul. Ulun simpulkan sedikit, mudahan dari kesimpulan ini kita kau meniru. Pertama, guru sekumpul itu mulai lagi halus, sudah dididik agama. Kedua, nang jadi guru utama, guru pemulaan kawitan sidin seorang. Nah, kayak itu juga kita usahakan kita nang belajar anak cucu. Kemudian beliau dilajari perhatian lawan paguruan, sampai minyak gasan mengaji digantiakan minyak paguruan. Kemudian berikutnya guru sekumpul sangat memuliakan ulama. Guru sekumpul bersifat sangat tawadhu, beliau mengamalkan ilmu dan lain sebagainya. Nah, dari beberapa poin tadi mudahan ada nang kawa kita tiru, ada nang kawa kita turuti sebagai bentuk kecintaan kita kepada beliau. Cukup sampai di situ nang kawa sampaikan. Salah hilaf minta ridha minta halal. Jika ada benarnya itu semata-mata hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika ada kesalahan, kehilafan, itu murni adalah kejahilan ulun seorang. Sekali lagi minta halal, minta ridha. Al-Fatihah.